Og þá er komið að fréttum frá Alþingi. Nú tekur Sigurður við úr Alþingishúsinu. Takk aðeins fyrir Pétur. Jú, það er rétt, ég búin að vera að taka við hér úr Alþingishúsinu. Ég búin að koma þessu upp í hérna fína bunka hérna og ætla að fara að klæða svefnherbergið mitt með þessu. Eru þá allir snar vitlausir og hringdu á lögguna og ég búin að vera alveg í vandræðum við. Sigurður minn, þá skulum við koma okkur upp á stöð. Pétur, hvað á ég að gera, Pétur?